ರಬ್ಬಿಹುಗೆ ಫಸ್ವನ ಮೆಚ ಎಮ್ಮೆ ಹಬೆಫುನ್ನ ಮರ್ಹಬಾ ಮಿಮೆಚ್ ಕಾ ಬದ್ದ ಕುರನಿ ಫೆನಕ ಫಾರ್ಮುಲಾ ಅದಿ ಟೀಮ್ ಎಂಟಿಸಿಸಿ ಮಿಮೆ ಶರಫೆರಿ ಕೊದ್ದೆವ್ವ ಕುಳುಂದರಿನ ಸಲಾಂ ಕೊದ್ದೆವ್ವುಂಗೆದಿ ಫಾರ್ಮುಲಾ ಸಿಟಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ಗೆ ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ಜನರಲ್ ಅಸ್ಲಂ ರಶೀದ್ ಗಾರಿ ಹುಂಗೆದೆ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಎಸ್ಜಿ ಮಿದನ್ನ ಕುಳುಂತೆರಿಂಗೆ ಅಸೆಂಬ್ಲಿ ಪಾಯಿಂಟ್ ಹಾಜಿರ್ ವುಂಗೆದೆಂ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ನಾಸಿರ್ ಅಹ್ಮದ್ ಅಲಿ ಮಸೀಹ್ ಫೆನಕ ಫಾರ್ಮುಲಾ ಹಸನ್ ರಿಯಾಜ್ ಗಾಸಿಂ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಟೀಮ್ ಎಂಟಿಸಿಸಿ ಫಸ್ಟ್ ಮೆನ್ಸ್ ಡಬಲ್ಸ್ಗೆ ಫೆನಕ ಫಾರ್ಮುಲಾ ಟೀಮ್ ಕುಳೆಂಗರ ಕುಳುಂತೆರಿನಕಿ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ನಾಸಿರ್ ಅಹ್ಮದ್ ಅಲಿ ಮಸೀಹ್ ಟೀಮ್ ಎಂಟಿಸಿಸಿ ಕುಳೆಂಗರ ಕುಳುಂತೆರಿನಕಿ ಹಸನ್ ರಿಯಾಜ್ ಗಾಸಿಂ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಮಿಮೆಚ್ಗೆ ಅಂಪಯ ರಬಿನ್ ಶಾದ್
ಇದನ್ನು ಕೊಳುಂತೆರಿ ಅಸೆಂಬ್ಲಿ ಪಾಯಿಂಟ್ ಹಾಜಿರುವುಂಗದೆ ಆಯಿಷತ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಮರಿಯಂ ದಿಯಾನಾ ಫೆನಕ ಫಾರ್ಮುಲಾ ಅನೂಷಾ ಅಹ್ಮದ್ ಫಾತ್ಮತ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಟೀಮ್ MTCC
Medana Kuluntaring Assembly Point Hazirungadeng, Aishat Ibrahim, Mariam Diana, Finaka Formula, Anusha Ahmad, Fatmat Ibrahim, Team MTCC.
ಫಸ್ಟ್ ವಿಮೆನ್ಸ್ ಡಬಲ್ಸ್ ಫೆನಕ ಫಾರ್ಮುಲಾ ಟೀಮ್ ಕುಳೆಂಗರ ಕುಳುಂತರಿನಕಿ ಆಯಿಷತ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಮರಿಯಂ ದಿಯಾನಾ ಟೀಮ್ MTCC ಕುಳೆಂಗರ ಕುಳುಂತರಿನಕಿ ಅನೂಷಾ ಅಹ್ಮದ್ ಫಾತ್ಮತ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಮಿಮೆಚ್ಗೆ ಅಂಪಯ ಯುಮ್ನಾ ಇಬ್ರಾಹಿಂ
midana kuluntaring assembly point haziru ngade Abdullah Nasir Ahmad Ahmad Rashid Fenaka Formula Hussein Rashid Hassan Riaz team MTCC
Yang oke, ibu mahera. Second men's double Fenaka Formula team Kulengara Kuluntarinaki Abdullah Nasir Ahmad Rashid. Team MTCC Kulengara Kuluntarinaki Hussein Rashid Hassan Riaz. Image umpire Rabin Shah.
On my right, Team Pentagon Formula, represented by Abdullah Nasir and Ahmad Rashid. Represented by Hussein Rashid and Hassan Diaz. Team Pentagon Formula is Abdullah Nasir to Hussein Rashid.
मितना कोळंतरी असेंब्ली पंटा हाजिर बुंगदे आयशत इब्राहिम आमरत नसरी फेनका फॉर्मूला फातमत इब्राहिम मफाजा निजाम टीम MTCC
Second game won by Team MTC 21-7. One game out.
women's doubles fenaka formula team kulengara kulun terinaki Aishat Ibrahim Aminat Nasri. Team MTCC kulengara kulun terinaki Fatmat Ibrahim Mafaza Nizam. Image umpire Yumna Ibrahim. என்ன யோக
Iya, semoga kalian.
Come on, side out, side out. It's okay, bye. Okay.
Vai, vui chơi Oscar là cái gì ơi. ފެނަކަ ފުވަމުލާދި ޓީމް MTCC ބައްދަލުކޮ ތިންމެචް ދެމެචުން ކާމިޔާބު ކުރީ ފެނަކަ ފުވަމުލަ މިބާރާތުގެ ކުޅުމާ ދަމާވެ ސޮންނާނެ ބައްދަލު ކުރާނީ އެސްޓިއޯ ރެކްރިއޭޝަން ކްލަބް އަދި ކްލަބް ވެމްކޮ މިތް ފެށުމަށް ހަމަޖެހިފައިވަނީ 4 ގަޑި ފަނަރާޖަ އަޑަން ދެއްވި ތެމިހާ ބެ ފުންނަ ޝުކުރު ދަންނަވަ ޝުކުރިޔާ